cuotv nyungc, nyungc maanc muoz-doic, douc zoux ziangh maengc nyei gorx-youz. Yesu se Njoux Ziouv, ninh zoux jangx ziux muangx nyei lungh ndiev. M'zing maengh mangc buatc caux baaic nyei mienh taaih yangh jauv. Butv baengc mienh taaih longx, ndorm ndungh mienh muangx haic, lungh ndiev mienh haih kuv fienx. Njoux Ziouv Yesu sienx ganh nyei maengc, Giduc weic mbuo zuiz zuqc daic. Ninh daic yietc zungv se dorngc yietc liuz. Yesu daic weic lungh ndiev mienh, ziouc zoux ba'gi yungh dongh benx dorh mienh tengx zuiz nyei Ziouv. Ninh zuqc mienh daic daaih weic dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh nangh zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx, maiv lingh maiv jaax yiem Ziouv. Ziouv, Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih, daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih, ziouc ganh yiem tin-dorngh njiec daaih. Maaih qiex haih puix nyei sienx Yesu daic mingh nyei mienh, sin ziouc nangh daaih gapv lingh wuonh duqv siang nyei sin. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, yie liuz zanc gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic bun yie aengx maaih qangx duqv nzuonx daaih buangh wuov mienh muoz-doic yiem naaiv. Se a'hneiv haic zipv dauh dauh mienh muoz-doic orqc, maiv gunv mbuo yiem wuov Song Guoqv, Taiv Guoqv, La'zaav Guoqv, Meiv Guoqv, Baac Guoqv, Faa^lang^setv Guoqv wuov orqc, Canada Guoqv, yie orqc se a'hneiv jiu tong caux dauh dauh mienh muoz-doic yiem naaiv. Se maiv daan gorngv dongh wuov sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh hnangv, se laengz zingh meih mbuo haih dongh wuov koi dienx taaih daaih yiem naaiv oc. Jiex daaih wuov norm hnoi yie duqv caux dauh nziex gorngv waac, ninh gorngv taux ninh sienx nyei jauv. Ninh sienx wuov dauh mienh se hnangv haaix nor. Gorngv taux Ziouv Yesu, ninh gorngv, O, Ziouv Yesu yie mv baac oix nyei. Ninh benx dauh dongh wuov longx nyei mienh, tengx mienh jomc mienh, oix tengx mienh zorc baengc, haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh njaaux yie yaac oix ninh nyei. Dongh wuov Ziouv Yesu mv gaengh njiec daaih naaiv baamh gen wuov, meih mbuo sienx haaix nyungc? Nor mienh muoz-doic, gorngv maaih mienh hnangv nor naaic mbuo nor, mbuo hnangv nor dau. Nor mbuo duqv haiz jiex daaih wuov norm leiz-baaix wuov, orqc, mienh camv nyei peix fuc haiz Ziouv njaaux nyei jauv, peix fuc haih buatc Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac ninh mbuo sienx Ziouv Yesu benx Ziouv nyei fai? Se maiv sienx. Mbuo sienx gorngv Ziouv Yesu benx dauh pou-tong mienh hnangv. Orqc, ninh naaic yie gorngv sienx Yesu nyei mienh orqc, sienx haaix nyungc dongh wuov Ziouv Yesu maiv gaengh daaih. Yie gorngv zien-zien nor, Ziouv Yesu yiem dongh Ziouv zeix lungh zeix ndau wuov, ninh yaac yiem naaic, weic zuqc maaih Ging-Sou mbuox jienv. Naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, se gorngv gorngv taux zunh douz nyei jauv cuotv mingh zunh kuv fienx, mbuo hnamv daaih kungx yiem wuov Siang-Ngaengc Waac wuov, dongh wuov nqa'haav Ziouv Yesu cuotv liuz seix, Ziouv daaih heuc mbuo mingh zunh kuv fienx, zeiz nyei fai? Se yaac maiv zeiz orqc. Yiem Tin Deic Douh 12 zaang, Ziouv Tin-Hungh heuc haaix dauh? Zeiz aqv. Orqc, Ziouv Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham nor, norm ziangh hoc dongh wuov Ziouv heuc wuov, ninh heuc Apc^laam nor, Ziouv mv gaengh tiuv ninh nyei mbuox. Naaiv yiem Tin Deic Douh 12 zaang wuov gorngv, Oix zuqc leih nqoi meih nyei buonv-deic, meih nyei cien-ceqv caux meih nyei die nyei biauv, mingh taux yie oix bun meih hiuv nyei deic-bung. Ging-Sou Longx Ngaengc Waac gengh nyei longc jienv haic. Mbuo oix zuqc doqc nyei orqc. Maaih deix gorngv, O, Longx Ngaengc Waac se jiex daaih aqv, mbuo mv longc aqv. Orqc, se zeiz nyei ziex nyungc leiz mbuo maiv zoux, mbuo maiv longc, mv baac naaiv nyungc bun mbuo hoqc, bun mbuo bieqc hnyouv taux ih hnoi nyei sic. Liuz ziex nyungc nyei Ziouv Tin-Hungh duqv zoux ndaangc mi'aqv, mv zeiz gorngv dongh wuov Ziouv Yesu cuotv liuz seix wuov. Hnamv daaih maaih ziex dauh mienh muoz-doic cuotv jienv aengx oix muangx Fu^lon^se Diex orqc daaih gorngv, gorngv se Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor heuc ninh. Naaiv wuov nzunc wuov mbuo duqv haiz gorngv Ziouv Tin-Hungh heuc ninh yiem naaiv England Guoqv orqc, mingh taux wuov Taiv deic. Naaiv orqc, hnangv naaiv aqv, ih zanc yie yaac yiem naaiv Fu^lon^se Diex nyei guoqv naaiv orqc nor. Nor ih hnoi mbuo oix daaih mangc gaax wuov Fu^lon^se Diex, mbuo hiuv wuov nzunc ninh gorngv taux ninh hnangv haaix nor hoqc mienh waac. Nor orqc, mbuo buatc gorngv dongh wuov Ziouv Yesu heuc ninh sai-gorx mingh zunh kuv fienx, Ziouv Yesu heuc daaih, Ziouv Yesu yaac maiv zeiz gorngv heuc liuz mingh aqv. Nor orqc, Ziouv njaaux ninh mbuo, mbenc ninh mbuo ndaangc liuz cingx daaih bun ninh mbuo cuotv. Nor hnangv Fu^lon^se Diex nor orqc, Ziouv Tin-Hungh yaac mbenc ziangx ninh mbuo, bun ninh mbuo hoqc waac ndaangc. Nor maiv daan gorngv hoqc waac hnangv, mv baac Ziouv Tin-Hungh mbenc haaix nyungc bun ninh caux jienv nor orqc. Naaiv ih hnoi mbuo oix duqv muangx ninh gorngv. Mv baac ih zanc nor mbuo lomh nzoih daaih muangx naaiv Fu^lon^se mienh muoz baaux wuov nzung eix orqc. Se gorngv taux wuov zeix lungh zeix ndau borqv jienv wuov norm leiz-baaix faam daaih oc. Binc zeiv yaac liouh faam, muic oix liouh faam, zeiv muic lorz zuangx yie oix nyaangh nyei nyienx weic yaac zuqc waac bingx weic ciouv oix sienh zaangc lorz zeiv maux waac eix yietv doix oix nyanc. Naamh nyienx weic qiuv cai yaac ginv weic ngorc oix zuqc haengh fangx puix lorz nyouv ziangh oc sorngh. Zeiv nzoih weic liangx nyanc aac, yietc sorngh doix oix ih maaic naamh nyouv lorz mienh baamh oc gen. Saeng-daauh weic Tin-Hungh aac, daaih nzoih taux oix se naaic liemh suiv ndiev lorz hinc nzoih oc douh. Binc mbuo weic Aa^ndam aac, tengx cuotv mbuo oix saeng-kuv oix loz-maaic mengh hoc oc nzoih. Jiu-baang weic Aa^ndam aac, weic zoux Ziouv oix gunv naaic nzoih, nyungc-nyungc lorz yaac baengh orn. Ceix baav weic cong-mengh aac, gunv leiz lingc oix huingx aac duangc, baengh wuonv lorz kuv njien oc youh. Nyei nyanc weic zongx zoih yaac E^nden huingx oix njang-laangc huingx oc duangc, njien-heh oc fiou. Huingx duangc weic liuz diuc aac, daaih gorngv aac suiv oix sorv yungz lorz huingx aac duangc, maanc muonc oc. Nor orqc, mienh muoz-doic, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc nor, Ziouv Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo nyungc-nyungc dongh wuov mbuo qiemx nyei. Hnangv orqc, mbuo haiz Fu^lon^se Diex orqc, ninh haih gorngv mienh waac, Ziouv yaac mbenc ziangx bun ninh hnangv haaix nor hoqc mienh waac. Nor ih hnoi oix horpc mbuo lengc jeiv nyei gorngv taux Ziouv hnangv haaix nor mbenc cai-doix bun ninh. Nor orqc, naaiv aqv nor bun mbuo muangx ninh gorngv oc. Yie gengh laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh, ceix meih bun yie caux yie juangc norm mba'nziu, buangh zuqc kouv naanc, yie yaac laengz zingh gouv meih. Maiv gunv mbuo benx fai jomc, mienh sai mbuo maiv zuqc nzauh. Za'gengh laengz zingh meih maiv nqemh yie, maiv maiv hnamv yie, gouv yie caux yie yietc seix. Hnoi-hnoi hnangv haaix yie duqv meih ziux gouv yie, buangh zuqc se hnyouv nyei sic, maiv za'gengh orn yie nyei hnyouv. Yie oix mbuox maiv gunv diev sai, yie laengz zunc hnyouv hnamv meih nduqc dauh. Bun mbuo nyei hnamv haih benx norm dangh, bun lungh zaangc Diex yaac duqv njang-laangc. Yie gengh a'hneiv duqv meih dorng jaa, lengc jiex ngaengc waac, yie laengz maiv leih guangc meih. Tov mbuo Zaangc Diex tengx mbuo yiem naaiv jiex mingh, bun mbuo lomh nzoih hnamv doic, nduov mba'nziu yiem Ziouv nyei en. A'jang Fu-Langc Diex gorngv meih doqc wuov Ging-Sou, meih hiuv gorngv se wuov Ziouv Tin-Hungh mbuox meih zuqc mingh zunh kuv fienx naaiv orqc. Nor meih ziouc dingc hnyouv mingh fai hnangv haaix nor ndaangc? Yie za'gengh naaiv yiemc Ging-Sou se hnangv Tin-Hungh caux yie gorngv waac nyei, yie yaac hiuv dingc naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Yie naaiv se hoqc maaih ziex nyungc orqc, maaih deix hoqc benx ndie-sai, maaih deix hoqc benx fin-saeng orqc. Mv baac naaiv Fu-Langc Diex meih hoqc dongh wuov zoux lingh zoux ndeic nyei jauv hnangv naaic. Mv baac hoqc baac yie cingx daaih oix zuqc mingh hoqc Ging-Sou. Hnangv nor, yie faaux mingh yietc norm mungv, yie mbuo heuc Glasgow Mungv, yiem wuov hoqc Ging-Sou. Hoqc Ging-Sou hoqc mbu'ziex hnyangx? Hoqc 2 hnyangx hnangv. Hoqc 2 hnyangx liuz mv nzunc hnoi naaiv Fu-Langc Diex dingc hnyouv mingh Taiv deic. Mingh Taiv deic naaiv ndaangc naaic Fu-Langc Diex hiuv nyei fai Tin-Hungh heuc Fu-Langc Diex mingh zoux gong caux mbuo Iu-Mienh fai haaix nyungc fai hnangv haaix nor? Yie hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc yie buatc maaih dauh sieqv nzueic nyei, horpc yie nyei hnyouv nyei wuov nyungc. Ninh yaac hnamv daaih Tin-Hungh oix ninh mingh Aa^sie Deic-Bung zunh kuv fienx. Yie yaac fih hnangv nyei. Yie daux gaux camv nyei taux naaiv diuh jauv yaac yiem hnyouv hnamv daaih Tin-Hungh yaac heuc yie mingh Aa^sie Deic-Bung. Fu-Langc Diex mingh hoqc Ging-Sou, meih buatc dauh sieqv nzueic nyei nor orqc. Da'naaiv naaic nor, mbuo gaengh dorng jaa, mbuo i dauh yaac hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh. Nor mbuo gorngv taux dorng jaa nyei jauv nor, hnangv naaic se gorngv mbuo buatc sieqv, mbuo oix nyei nor, Fu-Langc Diex meih liemh zeih mingh tov ninh dorng jaa fai meih zoux haaix nyungc ndaangc hnangv haaix nor fai? Maiv zeiz, wuov norm horqc dorngh yiem mungv ganh yuoqc, yiem domh cie jauv hlen. Yaac wuov norm hoqc Ging-Sou nyei biauv se maaih ziex kang biauv, se yietc kang yietc kang faaux jienv orqc. Yie hitv nyei dorngx se nyei, yiem hnangv deix nyei se dongh da'feix kang. Yaac maaih hnoi yie buatc wuov dauh sieqv nzueic nyei, horpc yie nyei hnyouv nyei, yie cingx daaih daux gaux yiem wuov bueix jomc nyei dorngx daux gaux, yaac tov Tin-Hungh dorh jauv yie. Yaac wuov zanc yie mangc yiem gu'nguaaic wuov dauh, wuov diuh jauv, cie jauv maaih cie camv nyei, jiex mingh jiex daaih nyei orqc. Mv baac yiem wuov zanc yie buatc maaih norm cie yiem zieqv ga'hlen maaih wuov dauh sieqv nyei mbuox fiev jienv, weic zuqc wuov norm mbuox hnangv nor, yie hnamv daaih se Tin-Hungh longc naaiv se mbuox yie, se yie longc wuov dauh sieqv zoux auv se horpc nyei. Naaiv longx haic. Naaiv mbuo buatc gorngv se sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo buatc dorn fai mbuo buatc sieqv mbuo oix dorng jaa nor, da'yietv nyungc nor mbuo horpc zuqc daaih daux gaux naaic Ziouv ndaangc orqc. Liuz naaiv hnangv naaic, mv nzunc hnoi Fu-Langc Diex duqv buangh orqc, wuov dauh sieqv nzueic nyei, wuov dauh sieqv nyei mbuox heuc haaix nyungc, ninh maaih mienh mbuox orqc. O meih zoux yie nyei auv, mbuo dorng jaa daaih lauh, corc buatc meih gengh ziangh duqv nzueic. Laengz zingh Ziouv ceix meih daaih puix sai, seix zaangc nyei sieqv dorn, gengh meih maaih hnangv meih. Yie buatc meih ziangh daaih za'gengh la'mueiz, meih zoux yie auv nzueic, yietc liuz yie se hnamv meih. Meih zoux yie nyei ngorc, ih zanc meih gorngv daaih, corc za'gengh ziepc duqv njang meih nyei hnyouv. Yie yaac hnamv meih ndongc meih hnamv yie, caux yie hnyouv bun meih, koi cuotv nzengc yiem hnyouv gu'nyuoz. O, meih gengh maaih jaax-zinh, weic zuqc yie buatc meih nzueic yiem hnyouv gu'nyuoz cuotv daaih. Yie oix taaih meih nyei ziepc zuoqv hnyouv, dorh mbuo nyei hmuangv doic, cingx ganh longc Tin-Hungh. Yie hnamv meih longc Tin-Hungh peix fuqv hnamv. Yie yaac gengh hnangv naaic hnamv meih hnamv taux jiex seix. Taux nzueic laengz zingh Tin-Hungh bun paaiv. Nqox nzueic laengz zingh Tin-Hungh bun daaih. Mbuo za'gengh dorng jaa mingh taux yietc liuz yietc seix. Gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic orqc, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh mbenc wuov cai-doic bun fu-lorngh sai-diex. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo buatc gorngv mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo hiuv duqv Ziouv, mbuo nyei cai-doic mv zeiz gorngv domh mienh ginv faix nyei hnangv. Gorngv ziangx mbuo cai-doic se maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo oix zuqc daux gaux lorz Tin-Hungh nyei za'eix, tov orqc taux ziangh hoc Tin-Hungh ganh bun mbuo. Ziouv Tin-Hungh bun cai-doic bun mbuo dorng jaa daaih se bun mbuo laanh tengx laanh, laanh juangc jienv fu-sux Ziouv. Orqc, fu-sux Ziouv, Ziouv oix bun mbuo hoqc yiem wuov mbuo nyei hmuangv doic aqv. Auv fu-sux nqox, nqox fu-sux Ziouv. Orqc, naaiv mienh muoz-doic, hnangv naaiv mbuo benx sieqv dorn benx auv wuov orqc, mbuo maaih qangx fu-sux mbuo nyei nqox, zouv lai-hnaangx benx mbuo nyanc, mbuo jangx jienv naaiv se mbuo fu-sux Ziouv. Naaiv nor se gorngv mbuo mv jangx nor, maaih deix mbuo kouv daaih naaic mbuo ngopv mbuo haiz qiex jiez orqc. Liuz m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei, mingh zoux ndeic kouv nyei, cuotv ga'nyiec zoux gong kouv. Naaiv yaac se zoux daaih weic goux mangc ga'nyiec hmuangv doic, yaac se fih hnangv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Nor orqc, mienh muoz-doic, naaiv aqv fu-sux ganh dauh, fu-sux hmuangv doic nyei a'leiz se fu-sux Ziouv. Nor maaih deix nor Ziouv Tin-Hungh heuc ninh mbuo cuotv guoqv hnangv fu-lorngh sai-diex orqc, naaiv ninh mbuo zuqc cuotv guoqv. Yiem wuov Tin Deic Douh 12 zaang da'yietv mingh taux da'feix yie tov doqc wuov gorngv taux wuov Apc^laam, Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor heuc ninh cuotv nor orqc. A'jang mbuo duqv haiz nyei, yiem wuov da'yietv wuov gorngv, Ziouv gorngv mbuox Apc^laam, Oix zuqc leih nqoi meih nyei buonv-deic, meih nyei cien-ceqv caux meih nyei die nyei biauv, mingh taux yie oix bun meih hiuv nyei deic-bung. Yie oix ceix fuqv bun meih, bun meih zoux hietc fingx hlo nyei mienh. Yie oix bun meih maaih mengh hoc, meih yaac haih bun mienh duqv fuqv. Haaix dauh buang waac meih, yie ziouc ceix fuqv bun wuov dauh. Haaix dauh zioux meih, yie oix zioux wuov dauh. Weic meih yie oix ceix fuqv bun lungh ndiev fingx-fingx mienh. Apc^laam ziouc ziux Ziouv nyei waac cuotv jauv. Lotv yaac caux jienv mingh. Cuotv Haalaan wuov zanc, Apc^laam duqv 75 hnyangx. A'hneiv haic gan jienv Ziouv Yesu, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh, yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux-mbiec, yie oix gan jienv mingh taux daic. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv gorx fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Baengh orn nyei gan Ziouv Yesu mingh, maaih maaih haaix dauh haih zoux hoic, Ziouv yaac ken yie caux ninh yangh jauv, maiv gunv gorx yangh ninh Ziouv mingh. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu. bun gorx fai haaix dauh caux Yesu juangc jauv mingh. Lamh jiex lamh yie gan Ziouv Yesu, maanc maanc yangh sueih Ziouv dorh jauv. Maaih gunv jauv juiz maaih, maaih qaqv faaux, Ziouv tengx yie haih mingh jomc jauv. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maaih gunv gorx fai haaix dauh caux Yesu juangc jauv mingh. Ziouv Yesu ken yie daaih nitv faanv, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh. Yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux-mbiec, yie oix gan jienv mingh taux daic. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maaih gunv gorx fai haaix dauh caux Yesu juangc jauv mingh. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo buatc naaiv yiemc Ging-Sou Ziouv Tin-Hungh laengz waac orqc, heuc mbuo daaih. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham yaac heuc mbuo fih hnangv nyei. Ziouv Tin-Hungh heuc yaac laengz jienv waac bun mbuo, Ziouv oix hnangv haaix nor nor. Zeiz orqc, Ziouv oix ceix fuqv bun mbuo nor, bun mbuo benx yietc fingx hlo nyei mienh orqc. Se gorngv mbuo gorngv taux mbuo nyei mienh nyei fingx nor, naaiv lungh ndiev mienh maaih deix ninh mbuo hiuv orqc. Yie yiem naaiv, yie gorngv taux mienh nor, ninh mbuo hnamv maiv tong, ninh mbuo maiv hiuv, ninh mbuo ga'laaic duqv naaiv mbuo Iu-Mienh mv maaih yiem naaiv lungh ndiev nor. Ziouv Tin-Hungh laengz jienv waac bun mbuo benx yietc fingx hlo nyei mienh nyei a'leiz se mbuo daaih sienx Ziouv, mbuo benx yietc fingx, Ziouv nyei fingx, Ziouv nyei baeqc fingx. Naaiv orqc, mingh taux haaix lungh ndiev mienh mbuo duqv buatc aqv, maaih sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh camv, maaih jiu-baang camv. Ih zanc naaiv Ziouv Tin-Hungh laengz nyei waac bun Apc^laa^ham wuov, Ziouv yaac laengz bun mbuo. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei zunh kuv fienx, maaih deix mbuo mv maaih fu'jueiv, hnangv yie orqc maaih fu'jueiv, mv baac mbuo zunh kuv fienx, mbuo dorh mienh daaih hiuv duqv Ziouv. Yie mingh taux wuov Jaav-Zeih Guoqv, maaih mienh heuc yie orqc fin-saeng maa, maaih deix yaac heuc yie fin-saeng gux aqv. Naaiv yie gengh yaac laengz zingh Ziouv. Naaiv aqv, dongh Ziouv laengz nyei waac Ziouv gengh bun. Nor Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo daaih weic mbuo, bun mbuo zipv fuqv. Nor Ziouv Tin-Hungh yaac laengz jienv waac gorngv, nor haaix dauh buang waac mbuo, Ziouv yaac oix ceix fuqv bun wuov dauh. Mv baac se gorngv haaix dauh zeux mbuo, Ziouv Tin-Hungh yaac oix zeux wuov dauh. Da'faam Ziouv aengx gorngv yietc nzunc gorngv, weic meih yie oix ceix fuqv bun lungh ndiev fingx-fingx mienh. Nor Ziouv Tin-Hungh laengz waac, Ziouv Tin-Hungh za'gengh zoux nyei. Mv baac orqc, mienh muoz-doic, weic haaix diuc mbuo mv buatc Ziouv Tin-Hungh laengz naaiv deix waac cuotv yiem dauh dauh mienh nyei maengc? Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac, Ziouv mbuox mbuo gorngv hnangv haaix nor, mbuo nyei buonc orqc mbuo zuqc zoux. Se orqc, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo yiem zuiz cuotv daaih, heuc mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Liuz Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo benx fuqv ziux njang mingh ganh dauh. Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih mv baac mbuo zueiz jienv maiv yiem weic Ziouv, maiv muangx Ziouv nyei waac nor, naaiv deix fuqv longx haic nyei fuqv yaac maiv haih taux mbuo. Nor mbuo buatc fu-luang sai-diex orqc, Ziouv Tin-Hungh heuc ninh mbuo, ninh mbuo a'hneiv nyei muangx Ziouv nyei waac, guangc jienv ninh mbuo nyei deic-bung cuotv mingh taux wuov Taiv deic, caux mbuo Iu-Mienh yiem wuov. Ih zanc maaih ziex norm mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem wuov Taiv deic naaiv gengh nyei laengz zingh Ziouv. Naaiv aqv, Ziouv Tin-Hungh gorngv Ziouv oix ceix fuqv bun ninh benx fuqv mingh taux ganh dauh. Naaiv orqc, fu-luang sai-diex muangx waac, Ziouv nyei laengz ngaengc waac za'gengh nyei daaih taux ninh. Nor orqc, nor mienh muoz-doic, hnangv naaiv orqc, tov bun mbuo mv dungx gorngv kungx hnamv jaax duqv zipv Ziouv nyei fuqv hnangv nor, Ziouv Tin-Hungh hnangv gorngv liuz Ziouv bun aqv nor, orqc, bun mbuo janx jienv, mbuo zuqc zoux mbuo nyei buonc. Se gorngv mbuo mv zoux nor, mbuo yaac maiv haih duqv Ziouv nyei fuqv. Hnangv naaiv orqc, tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac oc. Gan jienv Yesu faaux mbong njiec ndoh, yie maiv gamh nziex. Maiv gunv buangh hoic maengc nyei sic, yie buangh hnyouv ganh mingh. Ziouv dorh yie mingh haaix yie yaac haih gan jienv mingh wuov. Yie gan jienv Ziouv nyei zaux-bieqc mingh taux tin-dorngh. Gan mingh, gan mingh, yie oix gan Ziouv Yesu. Norm-norm dorngx, norm-norm saeng, yie oix gan Ziouv mingh. Gan mingh, gan mingh, yie oix gan Ziouv Yesu. Ziouv Yesu dorh yie mingh haaix yie gan Ziouv mingh. Gan jienv Yesu faaux mbong njiec ndoh yie maiv gamh nziex. Maiv gunv domh nziaaux buonc wuom jiex laangc yie laengz gan mingh. Ziouv ken jienv yie nyei buoz, Ziouv maiv haih dorngc jauv leiz gox. Maaih Ziouv yiem fatv, maiv maaih haaix nyungc haih daaih hoic. Gan mingh, gan mingh, yie oix gan Ziouv Yesu. Norm-norm dorngx, norm-norm saeng, yie oix gan Ziouv mingh. Gan mingh, gan mingh, yie oix gan Ziouv Yesu. Ziouv Yesu dorh yie mingh haaix yie gan Ziouv mingh. Maiv gunv yie njiec horngh ndoh fai faaux mbong hnangv mborqv jaax, yie buangh hnyouv fungx maengc bun Ziouv Yesu dorh jauv mingh. Ziouv yaac dorh yie mingh ninh ganh yangh jiex nyei wuov diuh jauv, caux ginx daaih nyei zuangx mienh yiem nyei kungx nza'hmien. Gan mingh, gan mingh, yie oix gan Ziouv Yesu. Norm-norm dorngx, norm-norm saeng, yie oix gan Ziouv mingh. Gan mingh, gan mingh, yie oix gan Ziouv Yesu. Ziouv Yesu dorh yie mingh haaix yie gan Ziouv mingh. Orv, mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc nzengc jiex, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv nor taux norm leiz-baaix faam mbuo aengx buangh jiex, mbuo aengx duqv haiz wuov Fu-Lorn Sai-Diex gorngv waac borqv jienv ih hnoi naaiv mingh orqc. Se laengz zingh mienh muoz-doic camv haic nyei lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv oc. Yie oix zunh Ziouv nyei kuv fienx gorngv taux gu'nguaaic tin-dorngh. Oix gorngv Ziouv Yesu nyei en, dongh hnamv maiv zaih nyei en. Yie gorngv nyei se dongh wuov nyungc, weic zuqc naaiv kuv fienx haic, bun yie nyei hnyouv maiv njien-youh, gauh camv jiex nyungc-nyungc sic. Yie oix gorngv zien nyei kuv